Allahumma barik lana fima razaqtana. Makan nanti terlambat sekolah. Ya, ini loh makmu kamu itu pipis. Ya bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nasinya habis. Maka sudah ya? Tapi. Menu pagi hari ini sarapan pagi dengan nasi goreng. Nasi goreng ala adanya. Sama lauk nasi ikan puri. Enak nasi kuluk. Mana kuluknya? Ini meja bicara makan. Enak kasih. Ayah yang bikin. Nah, tambah. Capek. Enak kasing. Enak kasing. Siapa yang bikin? Ade Mirja. Ade Mirja yang bantu bikin. Ade Mirja paling pintar ya. Pagi. Sudah deh, itu mamanya. Nah, coba. Enaknya. Loh? Dan cepat deh. Kenapa? Udah waktunya berangkat sekolah. Nah. Sarapan pagi nasi goreng, lauk ikan puri. Habis itu langsung berangkat sekolah. Ingat. Langsung siapin tasnya. Cek penghapus. Di sana tadi ada penghapus banyak tadi. Jangan sampai lupa sama pensil. Iya. Oh. Dah. Tambah. Ada benar dah tambah. Nah, jangan tambah. Jangan kalah sama adik. Nanti kalau
kamu mainnya sedikit, dikala adik nanti adik lebih besar dari kamu. Sudah. Nanti gak habis. Udah jangan nanti nggak habis. Harus habis ya. Harus habis. Nanti kalau kekenyangan nggak bisa belajar. Di sekolah ngantuk. Ya?